and family, Santos family, Edward Timog and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitog and family, Elio Angeles Jr. and family, April Ann Cambronero and family, Almario Juan and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Johnny Galang and family, Lourdes Macapagal and family, One Pine Medical Drug and General Merchandise, Jocelyn Noble and family, Jesus Aroque and family, Alexander and Arlene Rodriguez and family, Danilo Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Cayanan and family, Mr. and Mrs. Florentina Mercado and family, Rico Sabado and family, Rita Horton and Taniedo family, Anthony Fernando, Lorna Pineda and Eden Kapati, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Corandang, Mr. R.B. Sarmiento, Mrs. Gloria Sarmiento, Zenny and Remy Mercado and family, Roger Arcebo and family, Nelson Simbulan and family, Brian Cruz and family. Manalangin tamo mo naman, karing special intentions dari, Abelardo and Lord Asilo, Arnel Terrado, Janet Terrado, Arjanel Terrado, Ronald J. and Niza Yumul. At para karing malagwang kapaldanan dari, Rogelio Taginod, Raven John Carmona, Alexander Joseph Rubio, Emerita Amnan, Peter Mayer, Adoracion Manalo, Kate Lee. Manalangin tamo ng para karing hanggang kapayapan dare, Javier Pineda, Patria Antoinette Beltran, Gabriel and Fe Olalia, Mercedes Wangco, Joseph Anthony Rivera, Monsignor Jose de la Cruz, Eric Roque, Leonardo Reynaldo Macapagal, Bernarda Dipna Macapagal, Maria Vicenta Rivera, Pedro Liangco, Beatriz Mutok, Ernesto Supan, Honabi Honorio Swing Pineda, Cesar Marcelina Agueda Dominga, Victorino Capili, Demetria Pito, Felipe Pineda, Dominga and Agustina David, at ding sa Blang Kaladuaking Purgatorio. Jesus our King.
maslak na, kumulot king kasalanan, inundaratang ketatang tanggapan. O Ginoong Jesus, datang nakasap, o kalasag mi at sikanan mi, datang ka Ginoo, kailangan na ka, ika'y tulami, ika'y mi. Gising oras miras na, pengilinipas na, alrosas lang na, kumulot king kasalanan, inundaratang tekatang tanggapan. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya at kapayapaning Ginoo, mantabi kay kayungan. At kaya ka ang timuri. Payapayabak po karing sabla. Kabatad, May kasala kong bina, king pamiisip, pamangamano, ampong pamanyapat king maro, at king pamagtamat kong gawa, king maya, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinitay panagapuko, kang luwan na Mariang kapilan manviren, karing sablang ngayalang pong banal, at kaya kapatad, ing panalain niyo po, king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, king pamataw daring kasalanan, dalam tasana king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria
excelsis Deo, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King batasan mo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King batasan mo. King batasan mo. Manalangin tamo. O Diyos, sig pami, biriyan mong pepakilala king yato, ing degulaning kaligayan mo, kapamilataning pamanganak ning Nuana Virgen Maria. Iti sanang yamuna ng misteryo, ning pamigatawa ng tao ning anak mo, asang ben miya king dalisay kasalpantianan, at apagpasosyan miya king ganap akatapatan kapilanman. Iti adan mi keko, O Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat maghari, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning ukom. Ating metong nga lalaking tao Sora, king tribu ng Dan, ating lagyo na niti Manue. Ing asawa na baugya, iyami kayanak. Ing anghel ning ginupe pakitya, kaniting babae at nga nakiya. Ikabaw ka, at kapabitasang ni kayanak. Dapot manibat ngeni, mingat kang miyamasamas. Kami minumalak o nanumang inuman apepaslam, at kamamangan nanumang malinis. Pablasang ipangaglime at ibait ing neto nga anak kalalaki. Alang panurod at agkil king buntok na. Uling ing anak maging metong yang Nazareyong makatagulaling king Diyos. Ibat pa king atya ng imana. Yang manimunang magligtas king Israel. King gamat daring Filisteo. King babae mintaya at belita na kaniti, king asawa na. Ing meto nga alagad ning Diyos kay batibat na pamong dinalo kanako. Ingan nyo na kawangis ning meto nga anghel ning Diyos, tutuyang sugi kanuan. Eko ako tang kaya nung nuya menibatan, atena naman sinabi kanako ing lagyo na. Bagkus nga nang sinabi ka na ako, ipangaglime at ibaiting meto nga nakalalaki, manibat ngeni, kami minumalak o nanumang inuman na pepaslam, at kamamangan nanumang malinis. Ulinging anak maging metong yang Nazareyong makatagulaling king Diyos, ibat pa king atya ng imana, hanggang king oras ning kamatayan na. Mira singal doning babae, bait ning metong anak kalalaki, at pelagwandeng Samson. Inganak meragulyang panwana na ning Ginoo, at ing espiritu ning Ginoo, migmula yang kinasikeya, keta king kampamento ng Dan. Ingamano ning Ginoo. Ding labi ko papasyag da nga lang likat ing kapuryan keka, king patitingapon paligayanda ka. Ding labi ko papasyagdang alang likat ing kapuryan keka, king patingapon paligayanda ka.
Maging metong kang kutang santungan ko, metong akutang matatag, amagligtas ka na ko. Hulingi kayong kuta ko, ika imbundok abato ko, o Diyos ko, iligtas mo ko, karinggamat daring mga ro katao. Ding labi ko papasyag dang alaglikat, ing kapuryan kaya ka, king patitingapon paligayan da ka. Ika mo bukod o Ginoo, ing panaligan ko. Kaya ka kumenaligo Ginoo, iba't paking kayanakan ko. Kaya ka kumigtiwala, iba't paking aldo kong beitan. Manibat paking atya ng ima ko, ika na yung sikanan ko. Ding labi ko papasyag dang alaglikat, ing kapuryan kaya ka, king patitingapon paligayan da ka. Ipasyag ko ing makapayan ng dapat ning Ginoo. Ing katuliran mo Ginoo, bukod mong yang ibubulalag ko. O Diyos, tiro mo ko iba't paking kayanakan ko. Hanggaman ngeni, bubulalag ko ing makapagmulalang dapat mo. Ding labi ko papasyag dang alaglikat, ing kapuryan kaya ka, king patitingapon paligayan da ka. O sampagaling po ng Hese, tandaaning lugod ng Diyos, king kabilugan, abalayano. Datang nako, iligtas mo kami, alang pangabala. Ing Ginoo man tabi akek kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang Sanlukas. Kanitang panahon ng Aring Herodes, ting Judea, at inmedo nga pari ang milagwan sa Karyas, ang kabilang king pangkat daring pari ng Abias. Iti at inyang asawa, ang milagwan Isabel, abait mo naman king lain ng Aaron. Pareho lang mi biyebe mitong katuliran na harapan ng Diyos. At alakang malyaring apintas king pamanupad da karing sablang kautusan at tuntunan ni Bat king Ginoo. Alayang ayan na ki Isabel, uling baugya at pareho na lang matwa. May padyari pin ganitang gampananang sa karyasing katungkulan na king tutok king panagat na harapan ng Diyos, agpangking kaugalian na ring pari. May pili ang lungob king santuaryo ng Ginoo, bandulok insenso ka rin. King oras ning pamandulok insenso, ning sablang tao at ilumanalangin luwal ning santuaryo. Kapudabod, pepakit kang sa karyas ing metong anghel ng Ginoo, makatalakad ya king dani na wananing altar, api dudulukan insenso. Panakit ng sa karyas king anghel, mengas danyo, at tiblanin ning matinding takot. Dapat nga nang sinabi kaya ning anghel, sa karyas kami tatakutan. Pablasanging panalangin mo, meramdam king Diyos. Ikay nga duwang Isabel, mika anak na kayong metong lalaki, at wan ingi pamalagyo mo kayo. Munya yung tula at sayake ko, at nakalang taong tumula king pangabait na, uling maging mahulaya king harapan ng Ginoo.
ay minum alak at nanamang inuman ang mga kalasing. Migat mo niya king banal na espiritu ba't paking at siya ng imana. Papagbalikan o loob king ginong Diyos, ding dakal karing anak ng Israel, magpasyunaya king gino, kawang isnesikanan na at kaypayan ng propeta Elias, ibalik na ulog ding tatakaring anak da, at tingay mapamintuking Diyos, ibalik na laking kabias ng daring katulaning Diyos, at king kaniting paralan, isadyane para king gino, ing balen akarapat dapat kayo. Kitang ng Sakarias kang anghel, ning king anghel, makananong mapalyaring iti, tutupin mapalyarian, matuwa na akong tutu at ing asawa kong matuwa niya naman, at may kibating anghel kaya. Ako'y Gabriel, asusuyo, kingarapaning Diyos, at mituburan ko ba magsalita ko keka, at yatad ko keking maya pabalita, lawan mo, mapipi ka, at ekang makapagsalita ang gana king aldo, ang matupading sinabi ko keka, amanong maganap king makatulong panahon. Ding tao, panin na hindi Sakarias, at bigaga nakala niyang melang batyang makanyan kilib ding sanktuaryo. Inyang ninwalya ay makapagsalita karela. Inya atalos da king menakit yang meto nga pamipatilip kilib ding sanktuaryo. Makagyong sininyal na namo karela king gamat na ingburi ng sabyan. Inyang miganap na laring aldoning pamanyuyo na kilib ding templo, minuliyapin ni Sakarias. Milabas ing dita kakpanawon, kinagli Isabel ay asawa na, at iti ay ameko king balen na kilab ning 5 bulan. Iti dapat nakakuning gino nga ng sinabing Isabel, ngeni, ketula ng mapawi ing kamarinayan ko, arapan daring tao. Ing maya pabalita ning gino. Tamungan. Mipuri ka o Gino, ding ang ano mo, dimdang nila, Hallelujah, Hallelujah. Pasibayo. Mipuri ka o Gino, ding ang ano mo, dimdang nila, Hallelujah, Hallelujah. Kaniti pong kapat ng aldoning kay katang pamagsimbang bengi. Muna, palakpakan tayo pa yung apong Gino. Good morning, maya payabak po kay kaingan. Ang gagawin talo pong masiglating kay katang simbang bengi. Usually, potang medyo lalambat bagya, tuturan niyo, ne? Dapat natin ang may kapagsalita. Bagus pa kasadyaw king ka na akong pamilya, may patutod ko kayong pamilya ng among nana, ne? Ito kasi sa, ne? Yan pin, uling alas 4 rin ganing aldo. Ay talaga naman naintindihan ko, lala kaya kayo pong magobra. May papatutod ka, ne? May lukluk ka, kaya miyanginan ka, kaya ning manyang manayangin. Ay, bagyan mong kabit, matutod tamo. Nyapin pati rin kami mi kakaba, dagdagan mi naman, mapila na joke o kaya bata pang pagising nara. Sige na mo, batang pagising lala, arapan niyo na mo rin, kaya kayong kasipeng, maya payabak kapatad, ngaya, good morning, kaya kayo po, ngaya, bata, kilala ilang. Salamat, kaya pera ka pang gangeni. Salamat, kaya pera ka pang gangeni. Sana aryantayan ang gaking kapasko ng garaking bayan bano nga naman Salamat po king kayong atensyon. Nung lawenta mo po, ting sinabi, ining Pasko nga ini, Pasko pa nga na Naning Pasko pa, kasi uli nga lang pera ka no, nakalagastusan, oneng, utapin, Pasko pa mo, iya Pasko, po. At ating may technique, bangka ni kata, makatipid kayo. Punta ka nung ating daratang makpamasko, daratang, kubalo, malapit may sibig tang baryo, San Miguel ko po, Betis. Ating makpamasko kayo kami, ng Christmas ay may nung kakilala. Pero paparami lang loob. Yung mabibay mo ako, itapin pagsadya ng baryere, nagyang bare-bare, dinan mo lang. Ating sinabing itapin, baka nita makapagpasko pa, putang yung karela, inanak na ka. Ninong mo ko, o ninang mo ko, nga mo. So sinabi ng ali,
ay eka obligadong mamye. O sige, din ako pala inaanak, Pasko pa mo. O kaya yan, mangan ka nga di pamangan natin kung si Diyan pamangan. Diyan yun lang, nepo. O kaya naman, pangadwa, Merry Christmas, nga tama, Merry Christmas. Inga ginalo ko. Ba, bakit? Ninong makiokasyan, ninong maki-birthday, birthday kuwari, ali, ning maki-birthday, ni Jesus po yung maki-birthday. Oy, Jesus, yung kikatangpurian. Tamo. Uling, ing may babait. Ini man ka na kong okasyon. Kaluguran ko kabataling Pasko, Pasko pa. Pasko ng Kristo. Nung makananong ita mo, patuloyan tayo karing mga tang dapat at kapamilatanan ng pamamiyataking saritang tango. Yan mabubuya yung kikatang pamilya. Neng Pasko, medong tang pamilya nga na ning temang kikatang susundan. Aldoldo, nepo. Neng Pasko, medong tang pamilya. Isipan ko, makanayin medong ka pamilya nung walang anak ne. Kakal ko kakilala. Lahat niya po niya nga Chuk Balite. Mama Mary mo naman karing, Virgen de los Remedios, sing patron. Nakalamang devotion di at ang emi kakayana. At tapin, ni kahit inang 5, 7 years ang miyabe. Pero sabihin ko kay kahit mo rin milagro. Kitang panahon ko ka rin, 13 years ang miyabe. May kaya naklapa mo rin. Hingagawan may, yapi samsaman dala po, retang potang December 24, may sa Maitines. Burida, ilang mag-act, Birhen, ang pong San Jose. Dito po yung kakayanak. Ilang pong mamye ka na ako ketang ninyo, Jesus, limbunde man ba't gulot, biyere ka na ako. Sabihan po kayo, after 3 months, may kakalaman lang, rening babay, niya pisasapsaman na. At di mo kanyan, 2026 at tinang makaschedule, nung ninong talan ketang ninyo, Jesus. May kakayanaklapi naman, nepo. Alang imposible, king apong Gino. King katang ebanghelyo, kaluguran ko kapatad, Isakarias ang pong Isabel. Panitalang daramdaman din. Susuyo lang nung katapatan king apong Gino. Mayap la, alakang apintas nga naning version tamo. Alakang apintas, king karelang biye, puring sabihan, alos perfect, banal la, rening miyasawang arete. Mupin nating kulang karelang. Elami kakayanak, uling matwana la, baugya pa Isabel. Uy, ting problema. Manalangin lang alang patugot. Bang may ganapin ka lang pamilya, may kaya naklasa. At, pero inipin, di natanging panahon. Kining pinanititi, mamalita yung anghel, tumula ka. Uling, may kaya nakna ka, nga naning anghel Gabriel. Iyan ang pamaligyan meng iwan. Iwan bauti sa'yo maging anak na kaniti. Dapat, ating maging problema, makananang mapalyari yan, nga na. Makananang mapalyari yan, king matwa na kami. Yung asawa ko baugya pa, nga na. Ako'y Gabriel, nga na ng Ebanghelyo. Daratang ko ba, biking may pabalita kay ka, uling. Kami wala, mapipi ka. At ikaw makapagsalita, hanggang matupad ing sinabi ko kay ka, nga na. At bala mo, ako kailangan pa mo sa ita, kang Sakarias, ne? Bala mo, uling wala. Siyempre, mag-doubt ka. At ikaw namang karapatan, magduda. Wari, ne? At ito'y tapin, eneman mo, tapin, may parusan. Para ka na ako, may shock yan. Kaya marugula regalong may biyak, yung apong gino. Kaya, uli napin ng alos imposible, kaya ba't may biyak? Kaya, may shock yan. Balo ko rin, sobra saya mo naman, hindi kailan makapagsalita, ne? Kalupa na mo ng kain, ilang makapagsalita, po itong may biyak ka rin lang, may babiyak matutupad ka rin lang. At kung balo, ne kayilig tatayaking wedding, ne? Tatayaking wedding, uneng paksabihan ng maya pining kubrador at king wedding. Potang tinod ko nga na, mo panyabian, menyambot ko nga na. Agyan nga kanino yung panyabian, sikreto mo yan, kaya katamo nga dua, nga na, so tinod ko nga na, dyan lang ang balato, dagdagan kayong balato, biyak kay ka nga na, ne? Uy, tapin, ba? Tinod yapin, ining tao ngayon, eh? Tinod yang migit 30 mil, ne? Imagine na lakapera kapag may tinod ka migit 30 mil, ay, kasaya na, uning ginawa pa niya biyan yan. Masayang-masaya king love na. Alay nga pisabianan, masikanin, uling, may sikreto lang, ning kubrador. Ay, ne, kasayang-kasaya. King saya na, may atake yan. May atake yan. May hospital yan. Kulang lang parang 30 mil, king kayang pagpanulo. O nga manuang ko, ning kay sobra kasaya,
ningkay po, mi papala ko kapag magsalita. Makaya mo naman, isong sobra kasaya, mapasyag sa sarilinan mo, ay kay kamuita. Balon nyo, may itong tangapansinan ngayon kasalukay panahon, ita mo natural mo manintun tamong kainge, kingbiye. Ningkay masalita tamo. Apansinan tamo pin, burita masayang masaya, karing pagkainge at kikatang gagawan, karing parties, reunion, program o performances, caroling. Amis ko, detang kalaksing at tambol na rin ng anak, mag-caroling. Nginipin at tinagpating tiga video kay karing caroling. At the same time, musikus, kay nga ding papakbong o tunutot, tambut, so din kaya nakan. At, pero ngayon, yan pin, meto nga siguro lawenta mo, tahimik tapa muling ding anak, alalo. Akagit ko, itong 4 a.m., alalo po, isto na mga alas 7, so karakadening anak, At, uyin nga may mista mo. Pero, nigayi, yung metong sigurong akwata mo, kening kikatang ebanghelyo yung pamanahimik. May nahimik yan, isa karyas. May nahimik yan, baan akit na yung kaburyanan ng Diyos, talaga, para kayo. Siyam yung bulan, may pipi, may kapagsalita yan, yung iba'y ting anak Juan Bautista. Sabi ko, may manahimik tamo, pakintuliran tamong din kikatang liturya, yan pong nikay, may tundutang bagya, pero importante, mga ditang, ninikutang, kapilan kami nahimik king biye. Kapilan kami patahimik king biye. Ningay po, daratang, mabigla ka mo, king kikatamong pamibebe, siguro niyang kapalirin kang mabayan, may tingke kang asawa, o hindi kang anak, mo isipan, may patahimik ka, ikaw makapagsalita, may naimik ka king kang biye. O kaya, siguro kay katamong melahar, niyang may pinatubo, may patahimik tamo, kay katamong biye, karening trahedya nga rin. Ganyan yung milabas sa COVID, kaya silaban kang mali, piglokwanda ka, may walang kaya kang piban yan, may scam ka, o may nahimik ka uli, may kakawa kang mabayad na kasalanan. Ningkayi, malagad mong binaki, patahimik ka uling sobra kasaya. Usually, pagkaingin mo iti, Pero kalupa ng Sakarias, may nahimik kaya o uling oiting kailangan. Ali, ing mong tapat ng pamikalugod ang may asawa, ing galang pamong servisyo king templo, dapat bonus niya mo iwan. Bonus niya mo iwan, king karalang biye. Kalupa ng San Jose, ang may nahimik mo naman. Biggo naman dayte. Sabihin ko kayo, neng Pasko, metong tang pamilya. Dito pong alang anak, karakal ko balo, may asawa la, ilang may kakayanak. Pero may nampun naman, naliwang anak, O yan, pwede na kang manampun. O kaya, ilang atwa, misiwanan la. Nya pala, alakat ang anak, karakal la. Mission mo naman, king biye. Bitagiwanan. Kaya nang manahimik ka, kakita mo po yan, botang inaning mensahe na ng Diyos para kay katamo. Nya pen, manipus kay katang pigampa. May ngayon yato nga kupen. As na kay ngayon yato, uli na neng. Kaya mas buritang may ngayon. Din kayo na kan, mo kapatayimikan, yapansinan, burida, may Kini po, hindi ako magreklamo. Uli nga kasa po katindi balubog, kaya mayan ko tudtod. Deng sakyan. Uli medyo malapit tayo mo kayo ng highway kayo, deng sakyan. O kaya natang magbarurot, kapitang aning bengi, alaw na ning galing aldo, asno kayo barurot do rin sa kenda. Kaya isipan ko na mo, kaya mga klak din nga po, uling, ita mo malaw ta na karela, mga klak na to, ita pag makasakay ka kag sakay na ita. Kaya ba't continue siya ita? Kaya mga klak din nga po. Kaya psychologically, itang makapatahimik uling ating kang buring sa likod. Kaya nakasakit arapan, kaya kang sarili. Mag-recollection. Kaya po niyang seminary sa kami, mami, kaya recollection. Agyang nana mo, mo patahimikan, dining anak ka mag-recollection. Silence, silence. Nga mo, silent please. Ay, agyang nana mo, mo patahimikan. Uling yung naturalesa na nito. Yung nga po kitang dating parokya, ating kung kayabe king kumbento. At ning maniga relasyon, apansinan ko, at yung cellphone, siyempre, kaya mag-text siya. Kaya ba't ka maksindi ang TV? Maniga relasyon, at niya pang stereo, makasindi. O tapin, diya pa seven kay kalkalahan o reto, deng cellphone na. Makanang kang makapan nag-alisyon kanyan, nga ako na maksinding TV, at ika pang music ken, at ika pa cellphone. Diya po tapong kaya rin ang test, kumusta ang kula, o kumusta ang examination niyo,
saktong sabit tamo. Sakto kung may pasar. O makanano yung pamanigaran mo, wala kang focus. Kaya, anak ka kainge, king paligid mo, teka manahimik, ako kailangan yung pamanahimik. King balay mo kayo mga naman. At po ka naman ito nga ima, misan, sisilim, mabibengi na. Panyaray na nga gana, Sarayo na rin kay katantindahan. Pota pandaklutan din kay katantinda, saray na yung tindahan, gana. O mo kayo mo naman, detang saray nala, reng awang, pota lumumuran po tambengi, lumubinguran, gana, Sarayo rin atang kay katang kaldero, pota gapangandang pusa, yung kay katang tamangan, gana. Saray dyan naman tang pasbul keng gulot, pota ka rin lumubog mo pa na ako. Kaya ba't kanita, kitang na, nano pa kaya ngayon makasara, gana. Nano kaya ngayon pa makasara, may kibiting asawa na. Ing bunganga mo, isara mo na, mga dita na, nga naning asawa na. O yan, yung sasabihan kong kay ngeking kay katangbi. Kaluguran kong kapatad, kaniting kapat ng aldoning kay katang pamang simbambengi, neng Pasko, misasan metong tamo bilang pamilya, lalong-lala susugiran tayong kaburyanan ng Diyos, king kay katang puso. Kalupan ng Sakarias, ang ipatahimik, manahimik tamo, pamanyayang nun meting yung makawalugan na paralan, king pamanayan ng Diyos kaniti. Mumunang dili, makiramdam tamo king amano ng Diyos. Ing Pasko ning kay maging aldoy ang masaya, dapat sasabihan ng Ginoo. Pero ala ko ing Diyos king Pasko, ing Diyos ami katawan tao ya naman, ing mismong pagmasusyan tamo kaniti. Iya pansin na nita, niya pinay makabalugan ng kay kang Pasko, wala ing Diyos king biyaya tamo. Salamat at tintang simbambengin yan ding siya mayelo kay katang pamagsadya, akakaugnayan tayo nga pang Ginoo, king pamanahimik, king pamangadi, at bilang medong komunidad na sasamba king Diyos. Kadua, pakiramdaman tayo naman ng sarili tamang puso, nung iti malapit na king biye, abunin ng biyaya ng Diyos kay katamo. Ning kaya nga ako, January, sinabi ko, niya mo muna simbambengin, diyan ang magic of Christmas, repentance, righteousness, and revelation. Yung kayang biye po makayugneyo, king kaburyanan ng apong Ginoo. Abaluta sana rito. Katlo, pakiramdaman talaman ng pamilya. Mukitang nung naring buritang regalo ngayon magpasko, nung itang mas mahalalang pang pamangailangan ng kapatid mo. Nakasanting, ning kaya makakapigunang tamo, gustong magpasko, babaluta mo, nano pa kayang pamangailangan ang kulang? Salamat din ng kapatid ko, mumulila, iba't lang abroad, kaya may milang ngayon, adong kapatid, minuli. Muli lang ako, bago sila natang nekitang may, itang kapatid metong, minuli na yan, manuling. Pakiko mo sana ako, yung ganakong kabilyan, salamat naman nga ako. Ngayon, isusuyuan ako, tang suyo, uling iking pari, laking pamilya, laking asawa, o yan din kapatid, ilang suyo, kaya salamat naman. At kakakit ko ito, king karilang dapat. Kapat, karing kay katang homilya, karing tawo, maningmik tapang ban makiramdam king tunay ng pamangailangan, king karilang papastulan, ding pari. King pangapipi ng Sakarias, misa diyaya baning lubos pa ng daman ng mensahe ng anghel, may pipiya baning apagsadya ng pangabayting kayong anak. Pero king pamanahimik na, misa diyaya ban apo riyan at apasalamatan ng Diyos, kapamilatan ng dalit po at ang bibait niya, king kayong anak. Ngayon Pasko, metong tang pamilya. Sana, kapamilatanan ng kay katang abi-abi pamanalangin, susugiran tayong kaburyan ng Diyos bilang ametong ang pamilya, akit tamo, na ano yung talagang regalong kailangan tamo, at iti kamtanta sana bilang ametong ang pamilya ng Diyos. Amen. Talakad tapong ini at idwang king Diyos, ng kay katang panalangin pangmalda. Kalugurang mong kapatad, manalang tangin ni king Ginoo, kambeta ng kay katang kapaknasan, malyaring lampasan king ganakaing Diyos, king makatod na panahon, pagkalam na sayang paninasa ng balayan ng atang manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Banbusal naman ang kaya lang kasigraduan. Isundo tamo yung pamanalit king Ginoo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban kawangis ni Sakarias, ampon Isabel, ding pengari, tanggapan dalaring anak da, antimong regalo, ampong pamana ng Diyos karela, kambening lugod, ampong responsibilidad, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi.
Banda kalaring kayanakan, ang makabuklat, a pusong makibat. Kingaus para king pamagpari, ampon biye relihiyoso, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Baning Ginoo, pakayapa na laring masakit, pakangas nga wanding magkakasakit, at pamayapan ring magingalo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding kapatid tamong mayangon na biye, milub ang pang matanggap na la, king tula ng kayarihan ng Diyos, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O Ginoong Diyos, katman mo sa aking espiritu mo, bantang gaban mi, talapangabos mi, kambening tulang pon saya, tiyadan mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Manalangin kayo kapatid, banding kay katang daon matanggap la, harapaning Diyos sa may payang totoo. Tanggapan niya sana ng Ginoo ting daon karinggamat mo, king kapurihan po ni kaligay ng lagyuna, king kasaplala tamo at ing mabilog ng banal ang kapulungan. O Ginoo, ligusan mo sa aming bitong lugod di ating iampang mi king altar mo, at iting gagampanan ng kinan mi, mi pabanalan naman sana king kekang sikanan. Itiadon mi kapamilataan ng Yesu Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo man tabi ake kayo, Kaya kante mo, itaswila ring puso yo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matuloy. Tunepin, karapat dapat ang pong matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati at numan kaninoig pa, Diyos kingalangang kalubos may paya, kapamilataning ginaming Yesu Kristo. Pisyag na ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dila na ning indong birhen king kayang sepupunan kabening ilang kasimparang lugod. Si Janing Juan Bautista ing kayang panyatang, at pepakilala na karing tao niyang dinatang ne.
Uli ningem na anugod na kekatamo, kitwa na katamong tula, ang inipagsadyentayang pagmasusen king misteryo ni kayong pangabait. Kanita po tang datang dasda na katang masigasig pakabante at manalangin, kabang ding puso tamo maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nito, kambering sa blangkoro ringangin ng banwa, daralit mingke kang ligay ti kamingan, ngaming magkanta. Pupurian na ko banalaig pauling paratidakang kayabe king pamaglakwe king biye. Lalo na po tang Yesus, titipuna na kami kaniting altat ning lugod. Karinay bubuklat para kay kaming banal na kasulatan. At pipiraswa naman ng tinapen, timong dipatan na karing kayong alagad. Uli nito, malaan kami kay kayong pa. Itubod ming balong Espiritu, babo dareting dawon, at papalirian mo nga kayabe miya, yung mismong katawan at daya ning ginaming Yesu Kristo. At tatanda na may pakanitang benging may panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan at pinuri, piraso at bindiene karing kayong disipulos nga na, kunan iti kayo nga nat kananye, iting kanakong katawan, amidawan para kay kayo. At makanyan mo naman kay ba't nga punan, kinuwaning kalis, pasibay na kang pepasalamatan at pinuri, binyenay iti ka rin kayong disipulos gana, kuwanan niya iti kayo nga at minum kayo kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan, hami bobo, para kay kayo para karing sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Kristo ditangya at datangya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inyang ining gaganakan migpaing kamatayan at pangasubli ng mening anak mo, ikay maligayang pangasubling mebe at pamitas padwa, lain makasadya kay kasalubong king kadwa ng panyatang, niya daray kay kabilang kapasalamatan iting mabye, ang pondali sa sakripisyo,
Gawa na kesang meto nga lang hanggang daon keko at paparirian king pimamanan din kekang banal. Muna kambening no na Virhen Maring Induning Diyos. Kambenang San Jose malang esposo ating sablang santo at inupad kumalmong kaburian king kekabaning panawon. Apo riyan na tapasalmatan na ka kapamilatan ng Yesu Kristo. Igpa, iti sana nga ining pangabalik mi keko, pasulungan ng kapayapan ng pong kaligtasan para king mabilugayato. Pasikan meking kasapantayan pong lungwod, ingke kang iglesia, akasalukan maglakbeke tiking yato, kambening ke kang talasuyo, ilewo kalabing apat, ingke kaming papa, i Florentina, ingke kang arsabispo, ding sablang pari, at ding sablang tao ay kuwanang tinipon ng anak mo para keka. O mapamakalalangig pa, pagrandaan mo sa iyong panlaniting pamilyang pinunumarap ke kang ining kaurasan, ikam kang sinimba, karing ke kang kapagnasan, kapasalamatan, ding panalangin may masakit at miyango na biye. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nukay manayang magamit lubos king nigay mo alanangga, king kapamilatan ng Kristo ang ginamit king uli na, pagkalo mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambena at kaya, kagumning Espiritong banal, sablang ligaya at dangal keka. O mayo kayang igpa ang gaking alanangga. Diyos igpa tayong malugod at mapamatawad. Malandangin iking igpa tamo at sibanwa. Ikabos mo kami Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalabing kapayapan king panahon mi. Banking sahop ning kekang pakalulo, parati kami kabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligarigan. Kabang panay ming payatang Yesu Kristo, kekeng talapangabos. Uling kekaing kayarian, ating aking ligaya mangga
ginaming Yesu Kristo ka sinabi ka rin kay kang apostol. Ing kapayapan lalakwan ko kay kayo. Ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sa babalik danting kay kaming kasalanan. Nunilawan may kasalpantiyanan kay kang iglesia. Pamayapan met bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibempong magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabe sang parati kay kayngan. At kaya kan temuri. Bakit tapong ining misasan metong tangan king kapayapan man? Kaluguran kong kabatado ining ginutang Heso Kristo, ing Mesiyas ang mipangakong datang pangganapan ng dieta mo. Mapalad kami damo sa blang ilalapit, tatanggap ampon sa salpantaya kaya O ino. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat yakyas may nga mano mo. Kumaya na ako.
Talakad tapo para king panalangin kay bating pamakinabang. O Diyos, sa lubos maipaya, pasalamatan da ka kaniting grasyang tinggap mikheka. Malugod mo ka sanggawang mapigagap, karing bagay makainggil king biyalang angga. Bami nga pagmasusyan kambening mali sa kapilubluban, ing daratang ng solemnidad ning pangabait ning pangabos mi aginuming, Diyos ang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Panalangin para karing familia, king panawuning simbambengi at Pasko. O malugod na Diyos, kaniting banal na panawuning Pasko, adwan mi kaya kayong bendisyonan mula ring sablang familia. Manano na sanang impanga makabuklat na pilubluban Maria, yang maging inspirasyon mi, ban ibili mi ing sablang kapanaligan keka. Manano na sanang ing tetagan na pilubluban Jose, yang munye kapanayan ke kami, karing penandit ning kaligaligan at kayalan kasigraduan. Manano na sanang ing biyan ng Jesus, yang manyalangi karing sablang pamilya, kambening espiritu ning malasakit at lugod. Manano na sanang ing grasyang makapakilos king banal na pamilya, lumuwala siya, bankaulan na la ring sablang pamilya. Iti panalangin mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. O banal na pamilya ning Nazaret, pisan metungan mo ring pamilya mi. Virhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Kapabaluan, bala pong bengi, alas 7, at hindi tatugulaling ka rin kay katang komunidad, puta rin kay katang senior citizens na po, napunding Hortelano. Salamat king partisipasyon da. Pero uling ganingaldo, muna kayo magsatatalakat, pero salamat kayo pong magsimbang benging ganingaldo. At sana may papanantabi at may papanggising, ban asal sa tayo rin kay katamong kapag masusyan. At karing kay katang choir, appreciate ko rin kay katang choir at kapang mga violin, kung dagdagan nyo pang tamborin ng pang panderitas din, lalong masaya, makaragdag king diwan kay katang Pasko. Bukas, balian na ako magkantang pamasko. Kasi, kag-context pa naman, may gloria na, pero Christmas carols wala pa rin, nga ran, Nung consistent tapi naman, king liturgy, alay mo yung gloria, kanya pa 24, pero mag-gloriatan. Kanakuya mo po ini, agyang dapat adbiento pa, 20 na bukas, malyarin na po magandang pamasko, banta, lalo tanang masaya. At kapalatalo mo naman din, kay bating Pasko, duwan ang Domingo kanita, kayo batalaan na. Ordinary time na naman. O kapalatalo pa naman din kantang pamasko, niya bukas, pwede na po nga doon magkantang pamasko pa rin offertory, communion ng pang papamupos. Nakalasalamat. Yung ginoman tabi yake kayo, at kaya kante mo at rin. bendis na anak ko nga ning may payang Diyos, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midan may tanak king kabayapan, masayang manaya king panyatang ning Ginoo. Salamat king Diyos, para konteng Ginoo may payabak po kay kayo. Pagkaling mga sadya, pusong tutumanap nung tula, kasaya na kulening yato, uling malapit ng malapit king Pasko. Simbang bengi, malama bengi, di malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wamengihan, akas na tuman, tingis na pamatinig sa blang lelangan. Siya mabenging makagising, manayaking kalanging manwa, manenayang datanging salang, ulinging Diyos datang yaking bening tao. Simbang bengi, malama bengi, ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wamengiman, akas na tuman, tingis na pamatinig sa blang lelangan. Joy to the world. Joy to the world. Joy to the world.
We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told, miracles unfold. We all have gifts to share.